Ebekile uPaul phezu kwabo izandla, When Paul has laid hands upon them, umoya wengcwele wehlela kubo. The Holy Spirit fell upon Ukubeka them. Kwezandla The laying of hands, ayadlulisela amandla kamoya wengcwele. Power of the Holy Spirit is Base imparted. bayaqala manje Then they started now bakhuluma ngezilimi. To speak in tongues. Ngathi ngedi ukuthi bakhuluma ngezilimi ezintsha. They spoke in new Uma tongues. qeda ukubeka izandla, When he finished laying the hands, baqala bakhuluma ngezilimi ezintsha. They began to speak in a new tongue. Baqala baprofetha. They started to prophesy. Ngamanye amazwi ukubeka kwezandla In other words, the laying of hands. kunezinto zikamoya ezibuya kuwe. There are things that should be Namhlanje restored to siyobeka you. izandla. Today we will lay Kuneziphiwo hands. zikamoya There are gifts of the Spirit eziyokwehlela phezu that kwempilo will yakho. fall upon your Yes, life. mntanami, qhubeka. Uverse Hey. 11. uNkulunkulu wenza imisebenzi yamandla engavamile ngezandla zikaPaul. UNkulunkulu wenza imisebenzi yamandla The Lord performed works of power, engavamile unusual works, ngezandla zikaPaul. through the hands of Namhlanje Paul. bazalwane, Even today, ngezandla brethren, namhlanje siyobeka through the izandla. hands we will lay uNkulunkulu hands. uyakwenza imisebenzi engavamile God will do phezu unusual kwempilo works yakho. upon your uNkulunkulu uyakwenza life. izinto zokuthusa. What Yini will indaba amaze you? namhlanje Why today? siyobeka izandla We kuwe? will lay hands uNkulunkulu upon uyakwenza you. imisebenzi engavamile. And God will do the unusual work. Hey, Baze bathatha amaduku nezindwangu Hey. emzimbeni wakhe bazibeka phezu kwabagulayo zase zisuka kuba izifo. Lithi iBhayibheli ngendlela umlilo kaJehova ohleli kubo, The way the fire of God was abantu upon bathatha them. indwangu People took their bayibeka clothes, emzimbeni wakhe. they placed it on their Lithi bodies. iBhayibheli The izifo Bible said the zasuka sicknesses kubo. left from Ngizothi lapho them. the power of Amandla impartation. Lithi bantu babeka izandla, They laid bathatha hands, amaduku carried babeka goods, emzimbeni kaPaul, babeka kwabagulayo, laying on the abagulayo sick. baphile. The sick will be Namhlanje healed. bazalwane, Even today, kunamandla there is yokubeka power kwezandla in the laying of azokwehlela kule hands ndawo. that will fall in this place. Kunamandla. There is power. Hallelujah. Uyizolo He's the same yesterday, uye uyizolo uye namhlanje today, uye ngunaphakade. Even forever. Iy'thembiso zakhe His promises, zinguyebo, they are yes, zingu-amen. and they are Azishintshi amen. iy'thembiso zakhe. His promises never change. Uma uNkulunkulu wasemandulo If he's the God from Uma the ukwenza ancient koPaul. time, when he did it with Paul, uzokwenza namhlanje, and he shall do it today. Uzokwenza namhlanje. He shall do it Tshela today. umakhi makhi Tell your neighbor and say, namhlanje neighbor, uzokwenza uNkulunkulu, even today the Lord namhlanje will do uzokwenza it. umdala wensuku. The Ancient of Days Yes, will do mntanami, it. qhubeka. Nomoya babi baphuma Me kepha nabathile abayizizanusi kubaJuda abayizinzulane balokotha ukuphatha igama lenkosi uJesu phezu kwabakhelwe ngamadimoni ngomoya babi. Ngiyafisa-ke bazalwane, I wish this uvesi brethren, 18 uthini? Verse Uthi 19. nabaningi kwabakholwayo beza bazivuma, as many who believe, bazibika izono zabo. They confess Uma their sin. sekhona yena, When he has come, siyayibika izono zethu, confess our bazivuma izono zabo. We confess Yini our indaba na? sin. Why? Usekhona yena, he has come, bayishiya izono zabo, they left their bazobeka to bless konke okuhlulayo. everything that is Masesikuye wrong with them. bazalwane, When we are simtshela in ukuhlula inyama yethu, simtshela ubuthakathaka bethu, we lay sithi our Nkosi, weaknesses, say, lapho Lord, kuhlula inyama yami. this is what is done for me. Masesikuye When we are esehle in phakathi kwethu. Hallelujah. Kepha abaningi, uverse 19. Uverse 19 kepha abaningi kubo ababenza imilingo Hey! babuthela ndawonye izincwadi zabo Oh! bazishisa phambi kwabo. Hey! Bahlanganisa amanani azo bafumana ukuthi ayizinhlavu zesiliva ezizinkulungwane ezingamashumi 5. Uyabona ke la before yoku 20 ngoba umncanyana u20. Lithi iBhayibheli okokuqala. Bavuma izono zabo. They confessed their sin. Basho izono zabo. They confessed Kodwa their sin. agcinanga lapho. But he never Yilapho ended there. kumehluko khona. Here is the Phakathi difference kokukholwa nokungakholwa. in the midst of a believer Babazalwane and incwadi kaAmos unbeliever. chapter 3 verse 3. Amos 3 verse Ithi 3. bangahamba kanjani? How can two walk Ababili together bangavumelananga na? without agreeing? Kunezinto kumele There kuhlukane. are things that you Umuntu need to okholwa separate. nongakholwa. A believer Umuntu and an kumele unbeliever. kuhlukane. That you Kwaziwa should inyanga separate. nesangoma. A nyanga Kwaziwa and a- umzalwane nongumuntu A believer ongasiye and an umzalwane. unbeliever. Kodwa kungabi into eyodwa. Lithi iBhayibheli labathize Even certain ababenza people imilingo who were to performing bathatha magic, iy'ncwadi zabo they took their bathatha letters, izinto zabo they took their bayiletha things phambili and brought it before ngegama him. lamahle. In the name Lithi of Jesus, iBhayibheli the Bible lezi says ncwadi these letters zazinenani eliphezulu were expensive, zazingabiza 50,000 about 50,000 pieces of silver. Pieces of silver. Lezi ncwadi zabo These letters of theirs, bayiletha kubo they brought it to them, sekubeka izandla ebantwini laying hands on the sekwehle amandla people, ebantwini power falling bathi on the sishiseni people, lezi zinto. saying, "Burn these Yingakho things." bazalwane That is why kulo nyaka ophelile last year, singaki iintombi how esiyishisile many shrines kulo were we nyaka burning? singaki isangoma eshisile. How many Yini sangomas indaba na burned? Why? uma sekhona When he yena has come, kumele kuba there nomehluko should be a oyaba difference. khona When he ngeke has abe come, khona when kungabi nomehluko There is a uma difference. sekhona When he has umehluko come, kumele ubonakale. the Yingakho uma difference must be sekhona amandla akhe The abonakale power must ebantwini be seen on kube the nabantu people. abavuma izono People kube must confess nabantu their sin. abazolahla izinto zabo. People must throw away their things. Uthi baba angazi noma ukhona ubaba uMkhwanazi. I don't know if Babu Akekho Mkhwanazi namhlanje. is here. Ngibonile umama onangu lapha asimshaye izandla haleluya. Let us clap Ungahlala hands for phansi. him. Hallelujah. Uthi baba la He says here, kufika isikhathi abangahambi a time came when he did isithe not walk. samhlasela The enemy attacked him. siyombona ekhaya ngakhona ukusukuma We went to visit him. athanda He could ukuya not esontweni stand. kodwa sitakhile He inyanga. loved to go to church, but Uthi his ngacabanga feet was ukubuyela stuck. emuva enyangeni And thought of ngacabanga going back ukubuyela to the ezangomeni Nyanga and uthi kodwa into Sangomas. yangishintshisa umqondo But what made me change ezinye my mind? zezangoma ney'nyanga Some of the mina Sangomas and bengihamba Nyanga that I namhlanje went to, sikhonze erempu today they worship ngizoya in Remo. kanjani How will nabo I go? bayashintsha They are bayongena kuleyo changing now mnyango to go through manje that angiye door. lapho Now I should usizo go to lwami Remo. engaziluzovela My help khona will nginemuva come from ngibuyeli there. I'm not samkhulekela going back. We namhlanje pray for uyahambela yini indaba na Why? amandla kaNkulunkulu wabonile. He has seen the power of the Lord. Namhlanje ngiyobeka izandla Today I will lay my hands kuyoba upon you. ne-turnaround empilweni yakho There shall be a turnaround upon your kuyoba life. ke-turnaround emndenini wakho. Kuyoshintsha emndenini wakho. Kwerikamoya kunezinto ezizokwenzeka. In the spirit, something Kuneminyango will namhlanje happen. eqashukayo. There are chains that are Kuneminyango breaking. kuney'bopha zeminyaka ekade zaboshwa. There are chains that Kodwa are ifinde breaking. power Kepha ngegama amandla kamandla ngiyaweva. ngiyawezwa In the name amandla of namhlanje Jesus, I can feel the yaqashuka power iy'bopho zeminyaka of the breaking okwakho of chains. kholo For you lithi believe. iBhayibheli The Bible konke says kuyenzeka everything kokholoyo happens to the one namhlanje that believes. kholo Today sisayothandaza believe. As we namhlanje kholo. Believe today. Uverse 20. Kanjalo Eh. izwi landa ngamandla enkosi lanqoba. Siyabonga ngane Nkosi busisi zakho. Uthi izwi landa ngamandla. Even so, the word Ngiyakhuleka going forward. eMelo. I am praying in Ngiyakhuleka Emelo. eMpumalanga. I am praying in Ngiyakhuleka eSouth Mpumalanga. Africa. I am praying Izwi in South lenkosi Africa. alande ngamandla. Lokho abakubonayo kusekuncane. Kukhona okuzayo okukhulu kunalokhu. Uyabona le ndawo le sisazoyiphinda three times ngegama lamandla ngoba izwi kaNkulunkulu lokwanda ngamandla lesizwi liyanqoba. Will conquer. Uthi Uthi izwi laza ngamandla bese The liyanqoba. word grew in power Izwi and it landa conquered. ngamandla lanqoba. The word grew Othi in power lanqoba. and it Othi conquered. lanqoba. It conquered. Othi lanqoba. The word Namhlanje conquered. bazalwane, Even today, izwi lakhe liyokwenda ngamandla, liyanqoba. Manje liyanqoba, lishintsha impilo zabantu. Manje liyanqoba, liphakamisa abantu. Manje liyanqoba, liphakamisa iphiwo zikamoya. Izwi liyanqoba. The word conquers. Hallelujah. Izwi liyanqoba. The word conquers. Izwi lenjani bazalwane? What does the word do? Ngike ngakhuluma la. I once spoke, Khuluma ngondodakazi wami lapha. Speaking about my daughter. UNkulunkulu umphakamisile. The Lord has lifted her. Kodwa noba sebahamba. Bahamba. As they were going, Bafundile. Educated, Baphethe ibhamu zabo. Carrying their guns, Banabo bonke ubuchwepheshe having all the knowledge bokuthola something. Of getting Kodwa something. uma sekunzima, But when it is hard, ngezisho ikhona ifuna ebusuku ifu. I will Ifo. get a call even at Ngemuza night. fonela umama. I will hear you calling Noma me ngifonela mom, baba. or calling me saying, Sinesimo "Baba, lana. we have a Impi situation. isukile negebengu. Ngiyacela ukukhuluma izwi manje. Can you speak Ngiyazi the word? kunento ezokwenzeka. I know something Ngoba will wethu happen amandla aphela la. because our Kodwa power khona failed, but amandla there's akhe angapheli. Noma whose zama into power never abangayitholi. fails. Bathi mfundisi, Say, lento "Pastor, siyitholi. we cannot Akaze find this thing." kwenzeke. Mabafuna something. When they look for Ingenzeki. something and it does not Wazofuna happen. ithole. When Wathi we call, baba, say, kunomuntu "Baba, esingamtholi we are la. looking for Ngeda someone we cannot amandla. find." After that, Emva uyazikhona kwalokho, again. I will Athi receive baba a call. sesimtholile. Say, "Thank you, Webazalwane, everybody. kufuneka Brethren, abantu people are abazi needed uNkulunkulu wabo. who know their Webazalwane, people. lithi iBhayibheli, The Bible says, unganciki "Don't lean ngokuhlakanipha on your own endleleni wisdom. zonke. In all ways, Mazise acknowledge Him. yena. Acknowledge Him. Asincike kwethu ukuhlakanipha. We don't lean on our understanding. Kuyaphela kwethu ukuhlakanipha. Our understanding fails. Uthi Nkosi, And you say, "Lord, kunezinto ey'ntathu there are three things engiyikhulekela that I sesithandayo. pray for." The power of impartation. Emandla Kune-wisdom impartation. Kunekuhlakanipha. Ngedamatshe amandla kwi-impartation. Kune-authority kwi-impartation. Kune-anointing impartation. Kune-gift. Namhlanje bazalwane, ngiyaduleka ngedamatshe amandla, amandla okuhlakanipha The power of wisdom. Awehlele kuwe. Let it fall upon you. Lithi iBhayibheli, Hallelujah. The Bible. Joshua Joshua. Was full of wisdom Abegcwele inhlakanipho. because Moses Ngoma Mose lay hands on him, wambeka tandla. Was full of wisdom. Abegcwele inhlakanipho. Ufunda Romans chapter 1 verse 11. Romans chapter 1 verse 7. Verse 11. Verse 11. For I long to see you, Ngiyafisa ke ukuthi ngibone. that I may impart to you Nginibone kuze ngindlulisele some spiritual gift, tipho takamoya so that you may be established. Kuze nina nesekelwe. Uthi ngiyafisa I wish that I may ukubona see you, ngikudlulisele that I may impart ngesiphiwo sikamoya the gift of the ukuze Spirit, kuzoba established. so that you say Namhlanje bazalwane, today, brethren, ngiyafisa ukukubona. I wish to see Ethi you. ngikubonile, And I have ngiyafisa seen you. namhlanje I wish ukubeka today isandla kuwe, to lay hands on you ngikunikeze and give you amandla the power yamagift yakho, of your ngikunikeze gift amandla and give you the ephiwo power of your gift so ukuze that you may be established. Hey. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Impartation. Kwendlulisela, Ngabekwa ngezandla, the laying of hands. But through uNkulunkulu himself. NgoNkulunkulu uqobo lwakhe. Kwesinye isikhathi kuba uNkulunkulu uqobo. Sometimes nguye nje uNkulunkulu uNkulunkulu. wafika uSolomon ngephupho. God who appeared to Solomon in a dream. UJoshua wabeka izandla. Joshua, they laid hands on uSolomon him. akabekwanga izandla. Solomon, no one laid hands on Wafika him. uNkulunkulu ngephupho. God came to him through Wathi a cela dream noma yini. and say, "Ask for Wathi ngicela anything." ukuhlonipha. And he asked for Wathi wisdom. ngoba ucelanga And say, "You have not ukwandisela asked." iminyaka. So that your Ngoba ears are ucelanga extended. You have not ukufa asked kwezitha zakho. that your enemy Kodwa ucela die, ukuhlakanipha but you ask for ukuze uphathe wisdom isizwe so sami. that you carry my Wamnikeza nation. ukuhlakanipha. God gave him Wamnika wisdom. ukuhlakanipha. God gave him Kwelikamoya wamnika ngephupho. Ukuhlakanipha kwehlela through kuye. the dream and it Akekho fell on abeka him. izandla kuye. No one laid hands upon him. Second Timothy chapter 1 verse 6. Timothy wesibili chapter 1 verse 6. Ngaleso sizathu Because of that reason, ngiyakukhumbuza I remind you ukuba uvuse isipho that you raise the gift somusa sikaNkuluNkulu of the mercy of the Lord esikhona kuwe that is in you ngokubekwa izandla zami. by me laying hands on Hey, you. hey. Unesipho There is a gift somusa of mercy owasithola that you have received ngokubekwa by the laying izandla yimi. of hands by me. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. First Timothy chapter 4 verse 14. Timothy wokuqala 4 verse 13. Ungasidebiseli isiphiwo esikuwe Do not despise the gift that is in you, owasiphiwa that was given unto you ngezwi lokuprofetha by the word of prophecy nangubeka izandla amalunga. And by the members laying hands upon you. By the words of prophecy Ngemavi esiprofeto nakubeka kwezandla. And the laying of hands. Phakame simeni ngenyawo zethu. Can we please stand on our feet? Thank you, Jesus. Ngizobeka izandla namhlanje. I am here to lay hands today. Ngizobeka izandla namhlanje. I am here to lay hands today. Ngithi konke akuqaqeke. Let everything be loosened. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Ayikho imistake kuye. Alikho ke liphutha kuJehova. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Is not a son of man who should lie. Akasiyena indvodzana yomuntu kuba ngaqale manga. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Bemele lenkonzo ngabe ngiyenze last Thank you, week. Jesus. I was supposed to do this service last week, Kodwa ngithe uMoya oNgcwele ukhuluma nami. But when the Holy Spirit spoke with me, Uthi hamba uyothenga iminyango. Saying, "Go and buy a door." Kuneminyango emele ivuleke kubantwana bakho. There are doors that needs to be opened amongst your children. Ngathi inkosi ngoba de sengishilo nje ebandleni nje. And I said, "Lord, I have declared that it is a Sunday of the opening of doors." Wathi change And the Lord told me, "Ukuthi ngishintshe." is a Sunday Manje ke lisonto yokuvuleka kweminyango. of the opening of doors. Wathi uzobeka umhambo ube uthatha umnyango. And say, "Go and take the door." Ukhathi uvula. The time you open the door, Kulezi kunabantu ozokhuleka izinto zeminyango. There are people whose things for years shall be set free. Ngenza njengokusho kwakhe. And I did as the Lord has said. Ngifuna ukusho namhlanje imistake ayenzeki kuye. I want to tell you there is no mistake in him. Thank you, Jesus. Ngithema ngithi sibambana ngezandla. When I said we are going to hold one another in our hands, Siyobala kayi 3. We are going to count three Ngathi kunabantu times. iminyaka ekade yavaleka. And I said there are people whereby doors were closed Ngathi for a long kunomzalwane time. One of umzalwane uNkulunkulu ade ngithume kuye. Then one of the saints that the Lord has sent me to. Baningi ade ngithume kuye kodwa lo There are so many, but this one omunye abaphambili uNkulunkulu ade ngithume kuye. Is one of the people that the Lord Ngithema has ngithi sent me three. to. When I said three, Wabanjwa amandla wawa. That person fell under the anointing Washayeka la ekhanda. And she was hit on the head. Wathi ubone something ngathi uyarounda. And she said she saw something as if it was going round. Bamthatha bamusa eMediclinic ngafike ngamkhulekela waba right. They took her to Mediclinic. I prayed for her. She was all right. Masuka. Mafika eMediclinic When she arrived in Mediclinic, bathi akaye Trichardt. They transferred her to Trichardt. Mafika eTrichardt When she got to Trichardt, bathi akaye eGoli. They said she must go to Johannesburg. Bathi babuza mina ngathi mina uNkulunkulu unepurpose. When they asked me, I said, "uNkulunkulu unenjongo." Mafika eJoburg. When she arrived in Bathi Johannesburg, odokotela the doctor said, unenhlanhla ukuthi uwile. "You are so privileged that you Lento fell. kuwa ayinalutho. Kodwa What is in you, there is kunento nothing. ade ikhule ebuchosheni bakho. Something was growing in your mind. Bemele ukuthi noma udrive uwe ufe. When you were driving, you were supposed to collapse and die. Thank you, Jesus. Kodwa ukuvuleka kwalowo mnyango. But the opening of that door, uNkulunkulu befuna ukuthi ngoba lento ibisihlele isikhathi eside. because this thing has remained for a long time, Akekho umuntu ade eyibona. no one could see this thing. Bekubiza ukuthi ube ngathi une-injury encanyana kanti uNkulunkulu ufuna abacheke ekhanda babone lento ekuyo. It called for a small injury so that God wanted them to check the head. Namhlanje udonsa nzima ngathi umsebenzi awutholi. Today you are suffering as if you are not getting a job. Ngathi uNkulunkulu ubona ngathi akwakheke ekhaya. You think that you cannot build at home. Kanti uNkulunkulu kunabantu ofuna ba shift focus kuwe. Yet there are people that need to change their Kunabantu focus okumele from you. basuke kuwe. There are people that are Ngoba supposed to leave imistake you. kuyo ayenzeki. Because in God alikho ke liphutha. Mangithi ngiyayibheka lento bathi hayi mhlawumbe fa uwe uvele ufe same time. When I checked this thing, she was supposed to collapse and die. Kodwa umusa kaNkulunkulu. But the mercy of the Lord. Mathi uNkulunkulu mina ngivula iminyango kuzovuleka iminyango iminyango. When God said doors for years is going to open, Kanti uNkulunkulu omunye abantu angithume kubo. yet she was one of the people that the Lord has sent me to. Ukuthi ngifuna usizakala ngale ndlela. That I want you to be assisted in this way Uzothola ukuphila kwakho. so that you receive your healing. Ngiyakhuleka namhlanje. I am praying today. uNkulunkulu ungithume kuwe. The Lord has sent me to you. Ukuthi kunezinto There are things ezaboshwa that were bound omele liqashuka. that needs to be loosened. Mangithi When I say we hold one another. sibamba lomunye nomunye, Ngiyacela ukhona ubambisane somuntu oseduzane. I am asking where you are, please hold the hand of the one next to you. Mubamba umuntu umbambela izinto yokuqala ebalekile. When you hold someone's hands, the first important thing, Is impartation. kwendlulisela, Ukudluliselwa kwamandla. the impartation of power. As we've got a different gifts. Wena unesipho lesahlukile. Mabadumise olungile olindiwe badumise ozama. When the worship team worships, With their gift ngesipho sabo they impart the church. badlulisela ebandleni. Worship team badumisa. When the worship team worships, Obaba uManana oNdumi badumisa ngegama Jopulayo. The time badumisa the time they worship, there's something kukhona abayidlulisela ebandleni. something they are imparting to the Mangibamba church. isandla sakho When I am holding your hand, ngisuke ngisibambele okokuqala ukuthi ngidlulisele lento kimi ukuthi nakuwe akusebenze. firstly, I am imparting my gift unto you that it should work for you. Esibili ngisuke ngithi Inkosi Secondly, I am saying, bamba Lord, nabantwana bami labakho. hold my children Bamba where they nomndeni wami are. la ukhona. Hold my family where they are. Esithathu Thirdly, ngisuke ngiba yiprotocol ngiba yi-usher kuwe. I'm becoming a protocol and an usher unto you, Ngithi mntaka mama saying, my brethren, siyathwalana we are carrying one another. siyabambana. We are holding one Vala another. amehlo akho. Close your eyes. Uthi ungasikhohlwa isipho Don't forget the gift esehlela kuwe. that fell upon you Yezwi according to the word loprofeta. of prophecy. Thank you, Jesus. Nokubekwa kwezandla. And through the laying of hands, Ngiyobala kathathu. I will count 3 times. Every spiritual gift Sonke ke sipho sikamoya ziyabuya manje. is restored now. Zonke Every gift, inhlanhla zokuzalwa every luck, right now manje ziyabuya manje. is coming back Zonke now. gifts Every gift, of prophecy the prophet iyabuya is manje. coming back now. Right now. Take it. Ithathe. Ingeyakho. Take it. Take it. Take it. Yithathe. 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 Ithathe lento. It is yours. Bazalwane. You were born Ithathe with it. lento. Take it. Ithathe lento. Take it. Ithathe lento. Ngithi ithathe lento I namhlanje. say take it Lento today. wazalwa nayo. You were born Namhlanje with it. ithathe. Take it. Namhlanje ithathe. Today, take it. Namhlanje ithathe. Today, take it. Namhlanje ithathe. Take it today. Namhlanje ithathe. Take it today. Ngithi thatha. Take it. Lento wazalwa nayo. What you were Lento born with. wayiphiwa emazulwini The le. heaven Wayiphiwa gave you. amazulu le. You were given by Wayiphiwa the amazulu heaven. le. You were Wayiphiwa given by the amazulu. heaven. Kodwa bayilwiswa. But they are Nezinhlanhla. fighting. But Wayiphiwa emazulwini. the luck was Wayiphiwa given to you emazulwini. by the heaven. Wayiphiwa emazulwini. The heaven gave you. Bayivala. They closed Ngobani it bo? up. Bangoba. Who they are? Bangoba. Who are they? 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 Bangobani. Who are they? Bangoba. Who are they? Bangobani. Who are they? Bangoba. Who are they? Bangobani. Who are they? Bangoba. Who are they? Bangoba. Who are they? Bangoba. Who are they? Bangobani. Who are they? Bangobani. Who are they? Bangoba. Who are they? Bangobani. Who are they? Bangobani. Who are they? Abazali bathatha into. Wayiphiwa amazulu. Ithathe namhlanje. Take it today. Ithathe. Take it. Ithathe namhlanje. Take it today. Take it. Ithathe. Take it. Ithathe. Going upon your business. Expand. Qhubeka. Ngegama lamahle. Your business May must God continue. enlarge your territory. May God enlarge your territory. May God enlarge your territory. May God enlarge. Enlarge. uNkulunkulu akakhulise Enlarge. umkhawulo wakho. Enlarge. Akanzise umkhawulo Aphi kade wakho. amasha abafana? Baphi amaprotocol abafana? Baphi ngihamba nomama bakhona? Ngegama lamahle. Take it. Yithathe. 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 It's yours. Eyakho. Yours. Eyakho. It's yours. Eyakho. It's yours. Eyakho. It's for your family. Yomndeni It's your for wakho. your family. Eyomndeni It's your wakho. family. Eyomndeni Uma yena wakho. ngakithi, ubani ongamelana nathi? Uma ngakithi, If he's with us namhlanje bazalwane, today, brother, ungakithi, he's with us. ungakithi, The Lord is on our ungakithi, side. The Lord is with ungakuwe. us. The Lord Take is it by your namhlanje. side. Take it namhlanje. Yithathe. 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 Take it in Yithathe. partnership. When you In say- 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 partnership. when you In partnership. say- In when you partnership. say- In partnership. When you In say- partnership. When In you say- partnership. when you say, Yithathe ingeyakho. Take it is yours. It belongs to you. Ingeyakho. Emazulu akhwayona. Ingeyakho. Take it today. Yithathe. Yithathe ingeyakho. Take it today. Ungcwele, You are holy. ungcwele, You alone are holy. You are holy. In the name of Wena Jesus. ungcwele. You are holy. Ungcwele. You are holy. Ungcwele ba. You are holy, Akekho Lord. njena. There's Thatha no one ukuphila like kwakho. you. Thatha ukuphila kwakho. Take your healing. Thatha ukuphila kwakho. Take your Thatha healing. ukuphila kwakho. Take your healing. Ngiyamethemba. Ngiyamethemba. Hallelujah. Ngiyamethemba. Owasekhaya Kalvari. Ngiyamethemba. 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 Owasekhaya Kalvari. Ngiyamethemba. Mina ngiyamethemba. Jesus. Ngiyamethemba. Owasekhaya. Hey, hey. Hallelujah. Ngiyamethemba. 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 OwaseKalvari. Ngiyamethemba. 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 Wathembekile, othembisile. Ngiyamethemba. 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 Spirit of truth. Thembekile. Ngiyakhuleka namhlanje. In partition. Hamba namhlanje. Leyo bhizinisi yakho ayiqaqeke. Lo msebenzi womndeni wakho awuqaqeke. Le mshado yenu ayiqaqeke. Lezi ziphiwo zenu zikamoya ayiqaqeke. Lokade kuboshiwe namhlanje. Uthi uJehova ngutshele ukuthi namhlanje is a Sunday of impartation. Uzobona izinto kade zenzeka kanzima. Uyabona zenzeka kalula shayela uJehova izandla. Impartation. Vala. Impartation. Namhlanje. Hey. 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 Hey! Amandla. Ehlela kuye. One. Kusuka ekhanda. Kuyofika enyaweni. Uthi inkosi okungenzeka ebantwini. Kuwe kuyenzeka. I raise the power. Cela silule isandla sidlulele kuye. Isandla zethu. Cela nisuse isonto abe ngapha phambili. Ube omunye baba. Ngegama jabula inkosi beke isandla kuye. 1 2 3. Raise the power. The power of healing. I receive the power of healing. I receive the power. I receive the power of healing. Uthi okungenzeka ebantwini uNkulunkulu kuyenzeka. Right now. Right now. Right now. Right now. Right now. Kunento emele iphume. Kunento emele iphume la. Ayihambe. Ayihambe. Sihlala isikhathi eside ayihambe. Ngiyabala kathathu. Phuma. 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 Nayihamba. Nayiphuma. Nayiphuma. Mangifika u3 ayihambe. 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 Iyasha. Iyasha. 1 phuma. Phuma. Wona demon abakufaka. Phuma. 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 2 namlilo. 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 Iyasha. Ay. Iyasha ngiya ku3. Ayiphuma. Ayihambe. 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 Nkosi. Nkosi Jesu Kristu. Ngegama. 3 hamba. Phuma. Beka isandla kuye. Nkosi. Sokwenzile. Baba uyobuya afakaze. Manje izinto ezokwenzeka. Nkosi Baba. Baba kusuka namhlanje. Qala iprocess ye deliverance yakhe ngegama la Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Shaya isandla. Cela sivala amehlo ethu. Uma kunomuntu okhona othi ngikhetha uJesu, angikhethi ibandla. Baba ukhulume nami namhlanje. Khetha wena phambi isandla sakho sokudla. Uthi ngikhetha uJesu Kristu. Cela ungilandele ngemuva. Uthi Nkosi uJesu Kristu. Namhlanje ngikhetha wena. Wena Sathane namadimoni yakho awusanamandla phezu kwempilo yami. Ngegama la Jesu. Amen. Bathwale baba shaya uJehova izandla. Shaya uJehova izandla. Siyabonga. Ngiyacela. Siyabonga. Shaya uJehova izandla. Siyabonga. Mama Mtaung. Mama Mtaung sondela kimi. Uzosibuyisela inkonzo uNkulunkulu. Ngehlisela impartation. Mfundisi uGumede sondela kimi.